Azul fell-awen. D Ben Yeɛqub Sufyan. Voilà. Axeddam deg lwizin, ass-nni larebɛa, ffɣeɣ-d deg uxeddim. Ṣubbeɣ-d deg Nduza. Ɛeddaɣ ɣer yiwen n umeddakel-iw, neqqim ciṭuḥ akken nekk yid-s. Un bon moment, nqeṣṣer cwiya. Yewweḍ-d lawan, dduɣ ad nnejmaɛeɣ s axxam. Am akkagi, yenna-ak ad k-saɛfeɣ, ad nali ar Ḥefṣa, yenna-ak kečč ad tkemmleḍ s axxam, nekkini ad ɛawdeɣ ad ṣubbeɣ. D'habitude, nuli-d abrid abrid f les cônes n Debbiḥ. Newweḍ-d ar ubrid-nni n Ḥefṣa, nufa-d la police xedmen abarrage. Ɛeddaɣ-d zdat-sen, comme d'habitude, xedmen abarrage deg le confinement-agi et tout. Ɛeddaɣ-d zdat-sen, wwḍeɣ-d ar dinna. Xedmen akkagi-nni, ṭṭfen-iyi-d di lexnaq, kumasin jebbden-iyi-d deg ucekkuḥ. Kkaten-d s les matraques-nni, gren ar daxel lbox-nni n lbiṭu. Wwin-aɣ ɣer la poste police. Ami d-nṣubb deg la poste police, nufa-d renfort dinna. Renfort la police, deg waṭas deg-sen. Plus de 20 personnes dinna. Akk s les matraques, kumasin-aɣ tiyita imar-nni dinna. Gren-aɣ ɣer la deuxième cour-nni n la poste police, ulac tafatin dinna, profitin-aɣ s tiyitwin. Wten-aɣ, wten-aɣ almi dayen, ḥusseɣ i tiyitwin dayen ṭṭerḍiqent tgecrar-iw, ɣliɣ ar lqaɛa, zmireɣ ara ad beddeɣ. Sbeddayen-iyi-d forcément akkagi-nni, ttɣliɣ iman-iw. Après ttlaqaɣ s ifassen-iw, ata ttlaqaɣ s ifassen-iw, ulac amek ara xedmeɣ. Ttlaqaɣ s ifassen-iw, ata tiyitwin ttarraɣ-d s ifassen-iw, ur zmireɣ ara xaṭer. Après, mi ẓran akkenni en état de grave, refden-iyi-d, sersen-iyi sufella ukursi. Après, sawlen i les pompiers, ruḥen-d les pompiers. Wwin-d les pompiers ar dagini, ar les urgences deg Uqbu. Accompagné avec deux agents de la police. Xedmen-iyi dagi les radios et tout. Après, sɛeddan-iyi ɣer la chambre isolée. Wwin-iyi-d PV ad t-ssenyiɣ. Nniɣ-as d acu yellan deg PV-agi-nni, gumman ad yi-d-inin la première fois. Après, yiwen l'agent inṭeq-d, yessefhem-iyi-d, yenna comme quoi neɛna-k-id, trewleḍ, teɣliḍ ar yiɣzer, terrẓeḍ. Nniɣ-as mačči akkagi-nni teḍra taluft, nniɣ-as nekkini ur rwileɣ ara, ur d-ɛnim ara, nniɣ-as nekki tedduɣ s nniya, u tedduɣ ad ɛeddiɣ d abrid, nniɣ-as tewtem-iyi, nniɣ-as tewtem-iyi, txedmem-iyi akkagi, terẓam-iyi, nniɣ-as nekk ur ttsenyiɣ ara PV-agi-nni. Après, ur ẓriɣ ara PV-agi amek i xeddmen nutni, ma ttsenyin-t neɣ sɛeddayen-t sans signature neɣ, annect-nni ur ẓriɣ ara. Après, ǧǧan-iyi deg la chambre-nni isolée avec deux agents de police. Kksen-iyi le téléphone et tout, gumman, nniɣ-asen ad yi-d-fken ad sawleɣ au moins i uxxam-nneɣ, belli katan ur d-keččmeɣ ara s axxam, au moins s-nekkseɣ tteqlaq. Gumman akk, qqaren-ak ur ken-nesɛi ara les unités. Nniɣ-as i yiwen l'agent de sécurité n sbiṭar, nniɣ-as ma tzemrem ad tsawlem deg le standard n l'hôpital, yenna-yak ur teddu ara le standard n l'hôpital. Ǧǧan-iyi deg yiḍ complet, nekkini ḍelqeɣ sufella n teplakt n plastique, placard-nni ur sɛiɣ ara même pas neɣ les draps, neɣ ẓẓawra, neɣ ameṭreḥ, neɣ walu. Sɛiɣ ccɣel d taplakt akter n lluḥ. Alammi d 10 n ṣṣbeḥ. 10 n ṣṣbeḥ, yewweḍ-d ṭṭbib d winat, après sulin-iyi-d, c'était prévu ad xedmeɣ l'intervention ass-nni n lexmis. Après, remportin-iyi-tt. Ami d-uliɣ ar dagini, ar le bloc chirurgical, ufiɣ-d un garde-malade dagini, yewwi-d mmi-s akken ixeddem une opération de l'appendicite. Yexdem akka, yefka-yi-d le téléphone, sawleɣ i uxxam-nneɣ, après mi d-ruḥen i uxxam-nneɣ, kumasin, la police ruḥen, après kumasin ruḥen ddan deg lecɣal imawlan-iw, xedmen-iyi-d akk tout ce qu'il faut, bac xedmen-iyi-d les soins et tout. Aql-iken teṭṭalayem d acu i d-yeḍran, atan rẓan-iyi deg les deux genoux, plus tiyitwin, atan aql-iken teṭṭalayem.